手でお迎えくださいませ。では参りましょう。Ladies and gentlemen, please welcome Mr. St.Regis。ドアが開きましたね。はい。A warm welcome. Thank you very much for joining us this afternoon. It's a great pleasure for me to welcome you all, and I all think you look absolutely beautiful. Really, really lovely. And to see an original kimono, wow, that's beautiful. ようこそお越しくださいました。今日皆さんに会うのをとても楽しみにしてお待ちしておりました。皆さんとても素敵なお召し物でとても素敵な方々にお集まりいただいて、大変嬉しく思っております。And it's a great honor for me to be here this afternoon. Thank you to Osaka Japan for the wonderful invitation and for the support and to the wonderful translation. RSVP に招いてねいただいてこのような機会をいただいたことを大変光栄に思っております。And this is my favorite line. Hisaki thinks it's very funny. No question is a silly question. No question is a silly question. So please, if there are any questions today, anything at all, it doesn't have to be about tea. It can be about etiquette, it can be about manners, it can be about dining etiquette, it can be about many different subjects. So please feel free while I'm here to ask me questions. 何も質問がないというのが一番悲しい気持ちになります。どうぞお気にならさずにどんどん手を挙げていただいてご質問いただきたいと思います。アフタヌーンティーのマナーということで今回は企画しておりますけれども、ダイニングのマナーとかカフェのマナーとかいろいろそういうマナーに関してエチケットに関してお伺いいただければと思っております。Now I've been well informed that a lot of you A have a passion for tea, or B, you are tea masters, or C, you just love and enjoy the ritual of tea. So I don't want to bore you with too much history. I will touch on a little bit of history, but then what I would like to suggest we do, it's up to you. You can tell me what you would like. We can then start to talk a little bit about the idiosyncrasies, the little nonsenses and quirkiness of the British culture when it comes to English afternoon tea. 今日は紅茶に大変詳しい方々もたくさんお集まりいただいていると聞いておりますので、ちょっと歴史の部分に関しては少し短めにさせていただいて、もう少しアフタヌーンティーのマナーとかそういったところを中心にお話をさせていただけたらと思っております。Okay. Just before we start, I always ask this question because there are many people or many organizations often get confused with high tea, English afternoon tea, cream tea, and royal afternoon tea. さあ、いろいろ名前が出てきましたけれども、ハイティーですね、アフタヌーンティー、クリームティー、ロイヤルアフタヌーンティー、イギリスの好きな方だと結構どれも聞いたことがあるかなと思うんですけれども、どういうふうに意味が違ってくるんでしょうか。So often we see in a lot of five-star establishments, a lot of tea rooms around the world, will often call this particular tea you're going to experience today high tea. なんか今日ですね、アフタヌーンティーというのが後で3段階出てきますけれども、ロンドンの5つ星のホテルでもそれをハイティーという名前で、出しているところもあるんですけれども、それは実は間違っているんです。But it's not high tea. It's not high tea. This is a tea which we call English afternoon tea. それはですね、イングリッシュアフタヌーンティーというのが正式な意味方です。The reason people get confused, I think, is because they see the tier platters and they think this must be something to do with high tea. なんでハイティーというふうに言ってしまうかというと、こういうふうに3段重ねにして出してくることが多いので、高さがあるので、ハイという意味でハイティーなのかなということで、レストランでもハイティーという使っているところもあるんです。The high tea refers to what the peasants, what the farmers, what the miners, the workers would go home around 5:30 in the evening for their evening meals, and it became known as I'm going home for my tea. Tada,
or which is a northern English thing saying goodbye, ta-da, I'm going home for my tea. What they were referring to was actually I'm going home for my evening meal. ハイティーというのは実はもう少し遅い時間帯ですね。もう少し遅い夕方に、昔いう、労働階級の方々が例えば炭鉱夫の方とか、工場で働く方、それから牧場で働いている方などが農場ですね、働いている方が食事に戻るねってただっていうのはその、北のアクセントでバイバイまたね後でねっていうような感じなんですけれども、そうやってやって家に帰って、食事を済ませてくるというようなまた仕事に行くっていうものだったんですね。でハイティーという場合の実はそういうものなんです。And they would get home and they would sit higher at the dining room table or the kitchen table. Normally there would be maybe place settings and they would sit as a family together and it would be a substantial meal. So it would be maybe some meat dish, it might be some type of sweet dish as well afterwards, and then a pot of tea. 夜そのゆっくりディナーを食べるのではなくて、その前に仕事にまた行くからちょっと急いで皆さんで食事を済ませようというものになったので、ダイニングテーブル高いですよね。高い普通の高さのダイニングテーブルで食べたので、そのテーブルの高さからハイティーというふうに言われていました。食べ物は肉だったりシチューだったりスープだったりというものなので、それと一緒に紅茶を飲んでいたということです。So this here is English afternoon tea, or it was in the original days, it was known as low tea. 実はこのアフタヌーンティーというふうに皆さん今ね呼んでいますけれども、その反対ですね、さっきのハイティーの反対、実はローティーというのも正しい言い方なんです。ローというのは実はテーブルの高さが低いラウンジテーブルのようなものでカウチに腰掛けてそれで召し上がっていたというところからローティーっていうふうに言われていた時代もあります。So low tea was obviously always had sitting in soft, comfortable chairs with a low sort of tea or coffee table. ローティーはいつもですね、こういう背の低い、コーヒーテーブルとあとふわふわの座り心地のいいカウチに座って、食べるものなんですね。And then we get the cream tea. はい、ではクリームティーは何でしょう？ The cream tea, if you come to England, you will see often advertised English cream tea. イングリッシュクリームティーっていうのよく聞きますよね。And the English cream tea would just be scones, the clotted cream, which is around 54 to 52% fat, and the jams, served with a pot of tea. That is the cream tea. クリームティーというのはこのスコーン、そしてイギリスというとクロテッドクリームという、生クリームとバターの中間ぐらい 55% ぐらいの脂肪分があるものなんですけど、そのクロテッドクリーム、そしてジャムを添えて、あとは紅茶でいただくのをクリームティーというふうに言います。And then as you see here with the tier platter, this would be, as I mentioned earlier, the English afternoon tea. And if they serve the royal English afternoon tea, you would be talking about serving a glass of champagne or sparkling wine. And that would deem as a royal afternoon tea. So many hotels and restaurants and tea shops use that as marketing. They make a little bit more money. It's the luxury of having a lovely afternoon tea, drinking champagne, spending 2 or 3 hours talking with your friends. 最近はもともとはどこかのレストランかホテルが広告という代わりに始めた言葉だと思うんですけれども、ロイヤルアフタヌーンティーという言葉が結構広まってるんですね。で、何が違うかというと、このアフタヌーンティーと紅茶とあとシャンパン、またはスパークリングワインが横についています。2時間3時間ゆっくり楽しんでいただくようなものになりまして、いろいろな今ホテルレストランが同じ言葉を使って広告しています。 And I'm sure you will all agree that the display in front of you is very pretty. I think it looks wonderful. So compliments to the chef. はい、前見ていただいてとても今日綺麗に飾られておりますけれども。Okay. And as you all know, we always have the sandwiches or savories. So the sandwiches can be accompanied with a little quiche. So anything to do with savory, sort of salty type of flavors can be here on the bottom. The tradition in England is obviously sandwiches, but many chefs now have poetic license to create whatever they want. もともと伝統的には1段目はサンドイッチです。塩気のあるそういう軽食になるんですけれども、それを必ず入れますが、今最近はそのシェフによっていろいろな思考を凝らしていて、キッシュを置いたりということをねされる方もいらっしゃいますけれども、もともとはサンドイッチだけ置くプレートになります。それが1段目です。And then on the second tier, we have the scones. スコーンが2段目になります。Now scones can be savory or they can be sweet.
スコーンっていうのはそういう軽食の部類になりますけれども、スイーツの部類にもその中間に当たるものなので、これは真ん中に置きます。Have any of you here in the room ever had a cheese scone? Anyone put your hand up? Cheese scone? チーズスコーンというのを召し上がったことがある方はいらっしゃいますか？ Yeah, cheese scone. Okay, So that's a good. savory. Okay, nice with warm butter or warm scone. You put some butter on and it melts into the cheese scone. It's delicious. 聞くだけで美味しそうですけど、その温かいスコーンにチーズを中に入れて、それをちょっと溶けたような形でいただくと大変美味しいです。And obviously today we've got the sweet scones, and sometimes they can put fruit in the scone. So maybe some dried apricot or some raisins. One of the establishments I work very in partnership with in London, they do Charlie and the Chocolate Factory. They do the theme tea, and they make a chocolate scone. 中にはね、いろいろ干しぶどうを入れたりチョコレートを入れたり甘いものを入れることもございます。今日はこういったその中にはチョコレートとか入ってないんですけど、プレーンのスコーンをお召し上がりいただきます。Now this hotel, they've decided to use a marmalade, which is an orange marmalade, which has got the rind in it, the skin, and some honey. Normally, the tradition would be strawberry jam, raspberry jam, or apricot jam, but again, it doesn't really matter. You can have any style of jam to complement the scones. 最初もともとはジャムはストロベリージャムを置くことがほとんどでした。で今は今日はマーマレードがありますけれども、いろいろなブルーベリー、ブラックベリーとかね、いろいろなそのアプリコットのジャムとかいろんなジャムを使っていただくので構わないと思います。And then many people's favorites, at the top of the platter, we have the sweets. はい、もちろんトップには甘いお菓子が乗ります。And you can see how creative the chef has been here. We've got the macarons, looks like we've got a nut and fruit cake, it looks like we have a chocolate-coated almond, it looks possibly like we've got an apricot tart, I'm not sure what that one is, and it looks like we have a Swiss type of Swiss roll. So again, the chef can really create, the patisserie chef can really create the beautiful delicacies that go on the top. And they should always be sort of give or take bite size. 今日もいろいろなケーキが載っていますけれども、ここはシェフの腕の見せ所でいろいろな楽しい素敵なケーキを考えて皆さん載せます。でポイントとしては、なるべく、一つ指で掴んで取れるぐらいのですね、一口サイズぐらいにしている方が、食べやすいかなとは思います。Now the majority of the food that you see on the stands, you would use your fingers. ほとんどの食べ物、このプレートに載っているものは指で食べれるものなんです。The traditional sandwiches at the bottom, the sandwiches, which is your savory in this occasion, the traditional sandwiches that we would serve in England, and this is very traditional, as I said, you don't have to be overly traditional, but I'm going to give you the sort of list of the traditional sandwiches. The first sandwich that I'm going to describe to you is the smoked salmon and cream cheese sandwich on brown bread. スモークサーモンとクリームチーズというのはとてもメジャーな中に挟むものなんですけれども、それには伝統的に周りは、ブラウン、ちょっと茶色みがかったパンで挟むというのがイギリス式です。The next one that I'm going to describe to you is obviously the very famous English cucumber sandwich. とても有名なのがイギリスのキュウリのサンドイッチです。And that's on white bread with a little bit of cream cheese. はい、白いそれはパンを使っていただいて、キュウリを薄くスライスしていただいて、あとはクリームチーズを挟んでいただきます。Then the next one is the egg mayonnaise. So that's chopped up boiled egg with some mayonnaise and some watercress, chopped up watercress, and that's generally put into white bread as well. 肉マヨネーズと日本でもよく食べるかと思うんですけれども、ゆで卵をカットして、そこにマヨネーズを加えて、そしてクレソンをちょっとみじん切りにしたものを一緒に混ぜて、それは白いパンの方が合うと思います。And then many people's favorites, it's quite unique, is what we call the coronation chicken. コロネーションチキンというのを聞いたことある方いらっしゃいますかね。Now that's chicken. That's chicken, which has obviously been boiled and chopped up. That's with a little bit of curry powder, a little bit of mayonnaise, a little bit of salt and pepper, and obviously some raisins or sultanas, and that generally goes onto brown bread. 茹でたチキンに塩コショウをして、それに、カレーパウダーを加えて、マヨネーズを少し塗って、それを混ぜたものを、挟むんですけど、ちょっとグレープなどそういった甘いものも一緒に挟んだりということもします。And then you have the two, what we call the more boring, but also delicious. We have the ham and mustard, and we have sometimes just a plain tomato sandwich. ハムとマスタードというのもよくありますよね。あとは、プレーンなところでトマトだけ挟
挟んでるっていうのもよく見ます。 Okay. Right, so moving on to the next platter, the scones. How do we eat a scone? では2段目のスコーンを見ていただきましょう。こちらはどうやって食べるんでしょうか。皆さんご存知でしょうか。 How do we eat a scone? どうでしょうか。ご存知の方いらっしゃいますか。 Come on, someone's got to tell me. Someone tell me. 多分ご存知だと思います。 I'm not going to throw the knife. I'm just kidding. Someone tell me how we eat a scone. いらっしゃいますか。 All right, I'm going to ask questions. 2 questions. Do we cut the scone or do we break the じゃあ scone? その1、ナイフで切ると思う方。 What do we do? ナイフね。じゃあ手で壊すと思う方。 Break? Break. Cut. はい Break. Break. Good. So even when you are having a meal, so it's lunch or dinner, and you get served a bread roll, you know, your side plate is always on the left. We never put the side plate in front of us. For the tea we do. But in the meal time for dinner or lunch, the side plate remains on the left-hand side. You would be served a bread bun or bread. We always break bread. We never cut bread. スコーンというのは実はちょっとパンと同じ種類と近いと思っていただきたいと思うんですけれども、お食事の時にパンというのは左側にサーブされますよね。それはナイフでは食べないですよね。必ず手でちぎって食べるものですけれども、スコーンも同じく必ず手でほぐして食べるものになります。 Okay. So I need. Hi. I need you again. Okay. You need me. So if you could be my table. 私今テーブルになってい This ま is す。 the table. はい、 Alright. So if I was sitting here, I would take the scone, and they are very crumbly. So don't worry if it crumbles. Don't be embarrassed. ボロボロっと粉が出ることはあまり恐れずにやっていただきたいと思います。 So find the crack and you just break it like that, okay? 手でこのようにまず半分に割ってください。 Then you take a spoon. Now these spoons are a little bit big for the job, but it fits. ちょっと今日のスプーンは大きめなんですけれども、入りますなんとか。 And you would take your clotted cream. そして今ジャムを横に乗せました。でクロテッドクリームの横です。でこれはお客様同士シェアしますので、それぞれ違うスプーンを使っていただきたいと思います。 And then you could even take another little bit and break it again if you want to. もしよかったらもう一つ小さくしていただいてもいいと思います。 Take some cream on top.